Selamat pagi tuan-tuan dan nyonya-nyonya dan para Yakult lady seluruh Indonesia. Sekarang kita punya satu buah mainan Bump and Go Battery Operated Police Car. Use 2C size baterai, not included tentunya. Jadi ini adalah mainan VW Kodok. VW Kodok tapi VW Kodok polisi. Karena mereka tentunya polisi itu bisa milih mobil apapun juga yang bisa mereka pakai untuk menegakkan hukum, dan mereka memilih VW Kodok aja gimana pak gitu. Kan lucu bulat-bulat. Dan mainan ini adalah buatan Ilko Toys, Ilko Toy, Il Company Toy. Modelnya agak-agak super deform. Yes, beauty shot. Kalau kamu adalah seorang penggemar mainan 80-an, kamu mau barang ini. Kalau kamu penggemar VW, kamu mau barang ini. Kalau kamu adalah penggemar mobil polisi, kamu mau barang ini. Problemnya dengan warna putih itu cepet banget kelihatan kotor gitu ya. Oh, dan mobil ini ngapung. Roda depannya nggak nyentuh ke bawah, tapi roda belakangnya itu. Saya lihat knalpot ini dahsyat sekali gitu. Waktu saya punya VW, saya pernah yang pengen knalpot racing, knalpot header gitu yang bising dan katanya bisa meningkatkan performance. Cuman karena I was really cheap ya zaman dulu, jadi yang kayak saya nggak mau keluar duit buat beli knalpot baru, yang ada malah ada anak lain yang punya knalpot VW dan dia udah ganti, terus yang gue tawar gitu knalpot bekasnya. Gue beli, tapi karena yang dia punya beda size-nya dari mesin kombi gitu, dan akhirnya yang kayak gue potong terus gue las sendiri supaya nyambung. Akhirnya gue punya knalpot header, cuman karena dia banyak potongan, banyak lasan yang lebih kasar, akhirnya flow udaranya jadi lebih ngawur gitu. Yang ada bukannya tambah kenceng, malah tambah pelan mobil. Dan mobil ini ada ajaib ya. Saya bilang ajaib atau mungkin juga kecerobohan dari pabrik Ilko yang membuat mainan ini. Apa coba? Coba. Ayo, ada yang bisa? 1, 2, 3. Ini apa? Jadi kalau mesin VW itu adanya di belakang, di sebelah sini. Bukan di depan. Sedangkan si mobil polisi ini terlihat dia punya mesin hot rod gitu, mesin yang gorokan yang besar, tapi adanya di depan. Pakai air scoop. Satu-satunya penjelasan yang saya bisa kepikir itu adalah mobil ini kan VW untuk polisi ya, dia mesti bisa ngejar penjahat, ngejar orang yang ngebut dan segala macam. Jadi mereka maksa pengen pakai VW, tapi mereka masang dua mesin. Satu mesin VW standar di belakang dan dua mesin hot rod dari Mustang atau apa gitu. Yang mungkin mobil ini tuh nanti bisa jalan di kecepatan 200 km per jam. VW tercepat di dunia. And on the thought, thank you for watching.